le bateau ivre. Ah, le bateau ivre. Ah, normalement, c'est moi qui l'accompagne pour le bateau ivre. Hein? Oui, je vais l'accompagner là. C'est notre spécialité. Attends. C'est un numéro qu'on a répété depuis longtemps. On ne peut pas te laisser faire à d'autres. Mais tu seras pas dans le champ alors, Blaise? Ah, c'est pas grave. Le public s'en remettra. Difficilement. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans le clapotement furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. D'inuit, sans regretter la lignée des falots. Plus douce qu'aux enfants, la chair des bromessures, l'eau verte pénétra ma coque de sapin. Et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernails et grappins. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et latessant, où flottaison blême et ravie, un noyer pensif, parfois décent. Où teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents sous le rôtillement du jour, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs et les courants. Je sais le soir l'aube exaltée, ainsi qu'un peuple de colombes. Et j'ai vu, quelquefois, ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leur frisson de voler. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baiser montant aux yeux des mers avec lenteur la circulation des sèves nies, et les veilles jaunes et bleues des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins pareils aux vacheries hystériques, la houle, à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables fourrides, mêlant aux fleurs des yeux de panthères apodums, des arcs-en-ciel tendus comme des brides, sur l'horizon des mers de globes troupeaux. J'ai vu fermenter les mares énormes, nasses ou pourries dans les joncs tout un laviathan, des écroulements d'eau au milieu des bonasses, et des lointains vers des gouffres cataractants, glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages aux hideux au fond des golfes bruns, où des serpents géants dévoraient des punaises, choix, des arbres tordus, avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont aidé par instants. Parfois, martyr lassé d'épaules et des ânes, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux, montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme, à genoux. Presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux bleus. Et je voguais, lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir, à reculons. Or, moi, bateau perdu sous les chevaux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant.